Jadu no, ina jadu, e jadu, jadu, e. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Himlainai thansani lama, khailainai paithakni choba. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Sakno bedogwi rwkha bubagra le bini, nini ani thansani chobani bagwi. Sakno bedogwi rwkha bubagra le bini, nini ani manthaino sannani bagwi. Thansa wngwi choba khaiwi hano narwknai, hani bagwi sakni thwino riwi kwlangnai. Thansa wngwi choba khlaiwi hano narwknai, hani bagwi sakni thwino riwi kwlangnai. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Kwchak bo nangya, kuphur bo nangya. Achukthai bo nangya, lelathai bo nangya. Bole kwchak bo hinya, kuphur bo hinya. Achukthai bo nangya, lelathai bo nangya. Chini manthaino se chwngla sanwi tongo. Nini ani bagwi se choba khaina nango. Nini ani bagwi se bole chirik tongo. Nini ani bagwi se choba khaina nango. Phaibaidi o bukhuk song, paithakni choba thanglainai. Phaibaidi o takhuk song, paithakni choba thanglainai. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Jora sokpaikha takhuk song, changuri khalainani. Jora sokpaikha bukhuk song, pakuri sorlainani. Chini Bar Takarjala District Committee ni former secretary, borom gwnang Sanjay Debbarma, bono bini manijak achukthaio achukna bagwi koijao. Kohima Debbarmano o jorao koijao. Dipor kaham jotono no, tini oro je 4 tarik, tini sal 4 tarik, tini oro je borok malaimung panda mani belai khe hambai. Ang tini oro kok sanani swkang chini sobo tini onumoti naiwi kisa kok sanai. Tai oro teibo chini Baro Takarjala ni chini MLA phai sopaijak o jaga. bono belai belai khe hambai ma rwo, tini oro jora. Active chini. Belai khe hambai, chwng tini oro malaimung pandani bisingtwi no chwng kok kaham kaham khnanai chini MLA ni sir ni khuktwi, ang bisi kok saliya, osuk sawi no pai rwkha, hambai jotono no. Phiyaba rang puisa kwrwi. Aboni bagwi Jorma Joynagar school no English medium ma khaina hinwi chwng nomination, resignation chwng oro pass khlai chwng rwi kaphaio, chwng aro kaisa letter yaphar kaphaijak. Abo sabo khlai baksa baksa no. Are ta Bangla porimano bagi English wng thangnaikha. Chwng nini bwsano hamjaktwi, chwng takhuk bukhukma hamjaktai, chwng area basi hamjaktai, hamjakma tongkhe, thansa tongkhe chini bebak parani sombhabona tongo, chwng amo uansuknai. Tamni hwnkha hinkhe chwng pukhri khorsa rang 25,000 election somoyo hwnkhe kwbangma phainai. Joto area o no bahai phaio. Chwng amo bai chini kunu bhobishyot kwrwi, tamni hwnkha hinkhe. Iliya. O, ang masa kisa misa rang rwjak khaino, khona kaham tai thangma bai, nini dok, nini future, nini bwsa bwtwi kuni se tongla kha, takhuk tei bukhuk. Aboni bagwi oro gujok sanai rok, aboni masa bwsano joining khai. Ulo khna kaham bwsa rang ma do mani, o je benefit 10,000 ma phu. Tai 15,000 rang thango borok. Tabuk Tipra Motha sai tongo, khona chwng oro phaimani chwng tei oro kiphil ma thang sinai sai tongo. Ang saka tei na nangliya tongo tongo je jaga ni. Ang ta puthi rok yang se pala yang se pala bhagi bhagi jana bana. Tongthu jang saka tongthu. Abo tei 2 mas por ter mano no bohai khe tamo kha hwnwi. Baksa baksa borok khe o are khe borok chwng adini meeting khaima bino hai hai kiphil khai rok kotor. Bono bul bujugwi tlang thang. Tamo khai borok ang o tino no kage tini agent rok. Urus bile agent no nukha, borok kaisa rang man nukha kha. Ei ang dikhe bisa gordi horjak kha, masa musung biske agent. Borok masa joining khai khe no, rang man borok masa bisa rang man kha. Ang khe rang man khe agent nai hoba khe tebra seria. Ga bo bujo kira kunu ye phara rang, hakha rang man do se rang hai ko. Ga masa musung joining khai khe nai rang man rank to rung kha borok ni. Adikan ta ba masa musung khiyok jak tong kha. Media tu tire, rang kisa misa tire, haino joining khai khe joto family 113 poribar bo. Thang nai man borok. Thang nai man borok. Pas family bo kaya ang bul bul kan thale bono joining khai. Omo fake choli tongo tabuk. Borok khe vote gana phai kheno Tiprasa no besa kena khaina suru khe. Ahai khe age dirgho 70 bosor ono 30-35 sorkar, Bamfront sorkar, Tiprasa no bokhorok phalmang phalmang no kendro ni rang tubuo, borok chai thibo sohor unnoton khai, unnoti khaio, para amchai khe meeting diyo. Borok kosa, tongma hai magna tongya hai se. Obo jesa khe chwng khainai, obo ya khe chwng tongya sorkar o, chwng kali phaino, taisa bonai phainai borok basno, bahai khe borok kali phaino.